prillid ette juba või paned prillid ette? Jaa! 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 Aga kui ma teen siit ainult krossi rada sõidun, siis ma ei tea, et kõr hea saan. Kellegi ka midagi juhtub, siis otsige restaurantide vestidega inimesi, olge infot või jääte korraks ajavõttu kunsti juures seisma, alate info edasi. Et kus kellegi ka midagi on, aga teeme nii, et kiirabil täna tööd ei ole, eks ole. Igab tõub sellise küll ühe mehe lisaks, aga... Esimene õnnestus on samas palgi peal. Ongi võibest siin räägi. Mehed ka ei sõida üle. Väike muudatus on, kui vanasti panime aja kiitlikus sellest hetkest, kui kaks võitel ei näi, see alates liidrit. Teekord me hakkame kiitlikus jääma täpselt siis, kui aeg on täis. Liidri positsioon, mis enam rolli ei mängi. Kaks kõni täis, et lõppu ja kõik maha. Nii sa aru, kus see... Kas on kellegi sõnni? Mõttes olti liider, aga tegelikult nii sajas. 30. juuni on järgmine seit. Ei veel, ei veel, ei veel. Väike mingi! Oh, sõgur! Oh, my God.
ja tee kohver ka lahti, annan mulle sealt juua. Anna see ka lihtsalt, ma tulen ventili ka. No lusselda tõise see peale korralikult. See ka keskelt ka. Võta number keel, number kolm. Keel number kolm ka. Aha, kirjutatud sildi peale, kvartri. Aha, no hea tisu. Juhus on siin. Thank you.
rajatud. Joo, ei ole.